Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ho komisaun organizadora ba Jogu CPLP hahú halo konsentrasaun ba atleta selesaun nasionál husi modalidade ualu iha sentru treinamentu, hodi prepara ba eventu internasionál Jogu CPLP ne'e. Prezidente Komisaun Organizadora, atuál Diretór Jerál Desportu MJDAK, João Rodrigues, ba jornalista Timor Post iha Hotel Ramelau, domingu loron 11 fulan Maiu tinan ne'e. Portantu, Timor-Leste sai uma-na'in ba Jogu Desportivu Eskolár CPLP 2025, ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e. No totál atleta ho treinadór, inklui médiku, ne'ebé konsentra iha karantina ne'e hamutuk 116. Atleta sira-ne'e mai husi modalidade hanesan atletizmu, xadrez, voleiból, basket, futeból, ténis, karaté, inklui taekwondo, hotu-hotu konsentra iha sentru ne'e. Kona-ba atleta ne'ebé sei estudante, parte MJDAK servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, oinsá mak bele haree ba situasaun ida-ne'e, liuliu ba sira-nia estudu durante iha fatin konsentrasaun. Primeiru, graças a Deus, ita mezmu ke ita seidauk kompletu kompletamente, maibé ita konsege ona lansa ita-nia preparasaun liga ba 12º Jogu Desportivu CPLP. Ne'ebé Timor-Leste agora além de ita sai uma-na'in ba jogus, ita mós halo ita-nia preparasaun ba kontinjente Timor-Leste, ne'ebé hahú ohin ita konsentra hamutuk ho atleta sira hotu-hotu. Falta maka futeból husi munisípiu sira, ne'ebé kuarta-feira sira foin to'o mai. Ne'ebé totál sira ne'ebé agora atu tama mai iha Ramelau, hamutuk 116 pessoas. Hamutuk sei ne'e, depois ita só sei mós tau, fó fatin ida ba ita-nia doutór sira halo akompañamentu, liga ba prosesu screening, akompañamentu karik labarik sira presiza apoiu parte saúde nian, ita-nia ekipa saúde mós preparadu hodi fó apoiu durante sira halo preparasaun até sei to'o iha jogus 17 a 27 de julho. Sira hotu-hotu ne'e, 116 pessoas yang termina hotu-hotu konsentra iha Hotel Ramelau. Hanesan ba modalidade hotu-hotu, atletizmu, xadrez, vólei, basket, futeból, ténis, karaté, taekwondo, sira hotu-hotu hamutuk. I estudantes agora daudaun ita halo koordenasaun ho Ministériu Edukasaun, inklui diretór eskola sira, para sira labele lakon sira-nia estudu. Artinya, primeiru, agradese mós ba iha parte Federasaun Karaté tanba sira husi CAFE, husi Bobonaro nian, sira konsege arranja tempu kontinua nafatin, kontinua sira-nia estudu iha CAFE. Ba estudante sira seluk-seluk, agora ita halo koordenasaun, i sira to'o mai, depois ita bá ko'alia ho diretór sira, hodi sira bele kontinua sira-nia estudu, tanba fulan Jullu ne'e parese ezame ba labarik sira, entaun sira labele lakon sira-nia estudus, mai ne'e, além de la lakon estudu, kontinua sira fokus ba sira-nia treinu, ba preparasaun ba jogu CPLP. Ohin ita atu haree, ohin ita atu haree tanba ohin temi, mezmu ke ita seidauk kompleta kompletamente ba ita-nia ekipamentu sira-ne'e, maibé iha tempu besik ekipamentu ba ita-nia atleta sira to'o mai ona, sira bele hahú daudaun ho ekipamentu ne'ebé federasaun sira iha, sira bele halo hahú halo tese, depois sira ekipamentu ida ne'ebé agora sira ita halo prosesu, iha tempu besik to'o mai, sira bele uza daudaun ba tese, ho ekipamentu fasilidade ne'ebé di'ak liu ba labarik. Parte governu, parte komisaun, ita prepara kondisaun ba ita-nia atleta sira, agora ita hein fali sira, hein fali sira, para sira bele fokus, dixiplina, no komitmentu atu treinu didi'ak, atu esforsu didi'ak para ita bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak, aka ita hakarak lakohi, nu'udar uma-na'in la'ós ita de'it atu uma-na'in, maibé ita mós tenke hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Pelumenus ohin ha'u temi, ita bele hetan dehan target mínimu ka osan mean balu ne'ebé ita tenke hetan modalidade sira ne'ebé ita kompete ba. Enkuantu treinadór voleibol Mário Bento reforsa, sira halo preparasaun kleur ona, husi fulan Fevereiru to'o ohin loron, konsentra hamutuk iha fatin karantina ne'e. Nune'e nia iha esperansa boot ba atleta sira, no sira sei hatudu rezultadu ne'ebé di'ak iha eventu importante ne'e. Iha atleta feto na'in-tolu, mane lima. Jadi, iha tim inti ne'e kan iha feto ida, feto ida mane rua de'it. Jadi, tim sira-ne'e haat ne'e backup. Husi ne'ebé to'o awal. Di'ak, hanesan ohin iha lansamentu ba preparasaun atleta sira-nian, iha ne'ebá iha koordenadór desportu CPLP husu katak ita tenke hetan medalla iha jogu ida. Mais ou menus esforsu treinadór hanesan. Buat medalla ne'e loos. Ema hotu hakarak hetan, mas ne'e, hosi joga mai. Tanba ema hotu prepara mai atu foti medalla. Ita mós prepara mai. Jogu mak haree, se ita manán, ita hetan. Se ita la konsege hetan, tanba ita-nia preparasaun mak seidauk. Oke. Mais ou menus esperansa husi voli nian oinsá? Ya, sira joga di'ak. Sira minoridade de 16 mak hakarak. Oinsá parte federasaun liga ba iha atleta sira-nia estudu? Ya, estudu ami husi NZDAC sempre foti karta ba iha Ministériu Edukasaun, Edukasaun mak fó karta ba iha sira-nia eskola. Obrigada barak, coach. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.